Kalau di sana kan dipukul rata. Gaji di atas 5.000 pun masih dapat subsidi juga. Jadi akhirnya kan males kan? Sudah ada subsidi. Esok kita boleh cuti. Aku nggak pernah tengok rakyat Malaysia itu pagi-pagi duduk nongkrong di kedai kopi, ibu-ibunya menggosip di setiap gang, nggak sama kayak di Indonesia. Hai, Assalamualaikum buat semua yang sedang menonton video ini. Kami di Tukang React mendoakan anda semua dalam keadaan sihat walafiat, dijauhi dari segala bala musibah dan sentiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baru-baru ni tular satu klip video tentang seorang akak di Indonesia yang secara tegasnya menyatakan rakyat Malaysia yang terima subsidi kerajaan akan membuatkan rakyat jadi malas nak kerja dan bila dah dapat subsidi esoknya nak cuti. Dan akak ni kata, subsidi di Malaysia tak tepat sasaran, tapi di Indonesia sangat tepat ke sasaran. Wah, tahu-tahu je akak ni pasal subsidi Malaysia. Main belasah je cakap tanpa data dan bukti pula tu. Baik, di video kali ni, kita akan saksikan beberapa klip video warga Indonesia dan Malaysia dalam menanggapi pernyataan akak ni dan sedikit info tentang subsidi di Malaysia. Sebelum tu, korang boleh support Tukang React dengan cara tekan butang subscribe, tekan loceng dan jangan lupa komen yang baik-baik. Tanpa buang masa, mari kita sama-sama saksikan. Let's go. Aku lihat di sini tuh ya, mereka yang lebih suka subsidi itu ya memang karena golongan B40, bener nggak sih? Sebab apa? Bulan ni tarikh fasa 1 dah keluar. Okey lah, tak payah kerja lah, duduk rumah saja dulu. Yang penting kan anak bini aku boleh cukup untuk makan. Karena di sini subsidi tu nggak rata ya. Lebih ke tepat sasaran kalau menurut saya. Kalau di sana kan dipukul rata. Gaji di atas 5.000 pun masih dapat subsidi juga. Jadi akhirnya kan males kan? Sudah ada subsidi. Esok kita boleh cuti. Saya yakin pasti seperti itu. Nggak mungkin nggak. Sekarang kalau kamu kerja aja di sana ya. Hari ini sudah dapat 300, okey lah. Boleh cover 3 hari. Esok aku boleh santai, boleh tidur di rumah. Kalau kita di sini, kita makan hasil sendiri. Kita tak harap pun duit pemerintahan. Kerajaan sini, pemerintah sini tak okey, rasuah lah atau korupsi lah, bla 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 bla. Terlalu jauh kita mau fikir ke sana. Fikir pasal diri sendiri, fikir pasal kehidupan anak, isteri di rumah, fikir pasal masa depan diorang. Sebab apa? Kalau kamu kerja, kamu boleh hidup dengan layak. Tapi kalau kamu malas kerja, kamu tunggu-tunggu subsidi saja. Fasa 1 bila ya nak keluar? Tarikh bila ya? Sekejap-sekejap nak cek bank online. Dari fase 1 hari ini udah keluar. Dia bilang sampai dia tahu loh fase 1 fase berapa keluarnya, kapan gitu. Aku aja yang istri kepada warga negara orang Melayu di sini yang tinggal di sini aja udah 5 tahun. Aku nggak tahu tuh masalah itu. Kalau di Indonesia memang subsidi itu tidak merata, tapi tepat pada sasaran kata dia. Kamu sih yakin itu Mbak ngomong kalau di Indonesia itu bantuan itu tepat sasaran? Kamu nggak compare Indonesia dengan Malaysia itu dari segi subsidi. Jelas kita udah kalah. Kamu pasti tahu lah kalau bantuan subsidi di Indonesia itu melalui siapa. Dan di Malaysia bantuan dari kerajaannya sendiri itu direct ke bank account individu itu sendiri. Jadi kamu gak usah ngebahas-bahas masalah subsidi Mbak ya. Dan tadi kamu ada bilang kalau yang gajinya 5.000 ke atas juga dapat bantuan. Merata kamu bilang ya. Kamu lebih baik research dulu deh. Jadi kalau ngomong itu harus ada ilmu dulu gitu loh, baru kamu ngomong. Yang ada kamu jadinya rame kan, dan kamu akhirnya tutup komen. Mbak, jangan dipikirin negara orang. Pikir sendiri negara sendiri. Di sini yang terima duit bantuan membeli barangan dapur RM100 Malaysia kurang lebih wang Indonesia 15.400 rupiah. Itu setara untuk membantu rakyatnya membeli barangan dapur bagi golongan B40. Dan tidak semua B40 dapat. Harus ingat tu. Dan di sini Mbak kata dapat subsidi langsung besok cuti. Tak, orang Malaysia tak segitu Mbak. Orang Malaysia
tetap kerja. Cuma bersyukur apabila kerajaan membantu barangan dapur. Kan? Itu kami di sini. Kan? Yang sebenarnya Perdana Menteri kami membantu dengan situasi hidup dengan barangan bertambah mahal. Itu di sini. Kan? Berbeza dengan negara anda. Negara anda pukul rata lipat. Kalau bantuan sembako untuk golongan susah, yang kaya pun dapat. Malah yang kaya ini menyamar jadi susah. Tapi di sini tak. Saya pernah menjadi sebahagian daripada anggota memberi bantuan makanan kepada golongan yang tak berkemampuan. Yang ada mobil dan tak ambil, malu. Yang berkemampuan tak ambil, mbak, malu. Jadi di sini bukan seperti yang mbak fikirkan. Okey? Jadi mbak fikirkanlah negara mbak. Kan? Tengok di sana gimana dan panggillah pemerintah anda supaya mengikuti contoh negara kami Malaysia. Korang tahu tak? Sepanjang bulan pertama subsidi RON 95 Madani, kerajaan dah jimat sebanyak 870 juta ringgit tau. Dulu setiap bulan, kerajaan belanja lebih kurang 1.67 bilion untuk subsidi ni. Tapi lepas program ni bermula je, hanya 800 juta yang digunakan. Seramai 13.1 juta rakyat Malaysia dah guna subsidi ni. Termasuklah 23,000 nelayan dan pengguna bot dekat Sabah dan Sarawak sana. Yang menariknya, cuma 0.6% je ataupun lebih kurang 78,000 orang yang gunakan habis kuota 300 liter sebulan. Maknanya kuota tu sebenarnya cukup sangatlah untuk kebanyakan orang. And secara keseluruhan, 16.55 juta rakyat Malaysia layak dapat subsidi ni dengan harga RM1.99 seliter dan 300 liter sebulan. Jadi memang jelas, bila subsidi ni disasar betul-betul, kerajaan memang dapat jimat banyak. Bayangkan sebulan 870 juta dapat jimat. Banyak tu. Orang susah di Malaysia dapat bantuan dari kerajaan persekutuan dan kerajaan provinsi. Sekaligus orang susah di Malaysia dapat bantuan dari dua kerajaan. Benar kak, di sini walaupun sesusah-susah apapun di Malaysia ini, dia masih tetap punya rumah, masih punya kereta, masih punya motor. Sebagian kalau di Indonesia kadang lah tengok di pinggir jalan, kadang sampai ada nggak makan, ngutipi nasi di tong sampah. Kayak gitulah kehidupan yang lain kak di Indonesia. Kalau di sini saya lihat sangat jarang ya, walaupun sesusah apapun masih dia punya kereta, masih punya rumah, masih punya motor. Kalau di Indonesia jangankan makan, terkadang dia tempat tinggal pun tidak ada. Untuk makan pun terkadang dia susah. Itulah kak, kadang kita tidak mau membanding-bandingkan dengan yang lain ya, dengan negara lain. Cuman itulah kenyataannya kak. Terima kasih. Makan hasil sendiri. Kita tak harap pun duit pemerintahan. Kadang-kadang orang Indonesia ini belum tahu apa itu subsidi ya. Banyak yang nggak ngerti apa itu subsidi. Ya, kadang-kadang sebagian orang Indonesia ini mengartikan subsidi ini bantuan pemerintah untuk rakyat miskin. Enggak gitu, Mbak. Di Indonesia pun ada subsidi-subsidi, ya. Tapi sayangnya subsidi di Indonesia nggak tepat sasaran. Bantuan-bantuan yang pemerintah beri untuk rakyat Indonesia itu nggak tepat sasaran. Nggak sama kayak di Malaysia. Kalau Anda katakan rakyat Malaysia ini mengharapkan subsidi jadi malas. Aku nggak pernah tengok rakyat Malaysia itu pagi-pagi duduk nongkrong di kedai kopi, ibu-ibunya menggosip di setiap gang. Nggak sama kayak di Indonesia. Di Malaysia ini rakyatnya ya, pagi-pagi itu udah ada aktivitas, bekerja. Suami istri bekerja. Jarang kita lihat yang menganggur. Pengangguran kayak di negara kita Indonesia. Mereka nggak malas. Komitmen mereka tinggi. Jadi kalau Anda katakan rakyatnya mengharapkan subsidi jadi malas, Anda salah besar. Justru di negara kita yang banyak orang malas. Segelintir, nggak semua, Mbak. Umur korang 60 tahun ke atas, kerajaan ada bantuan khas untuk korang. Tapi ramai tak claim, rugi tau. Korang tahu tak, bajet 2026 ada peruntukan khas untuk warga emas. Warga emas yang berumur 60 tahun ke atas yang tiada pasangan layak dapat sehingga RM1,200 di bawah sumbangan tunai rahmah dan SARA. Kalau seseorang tu berada dalam kategori miskin atau miskin tegar, boleh dapat lagi tambahan RM1,200. Jadi dengan total RM2,400 setahun. Program bantuan warga emas pula ada beberapa jenis bantuan. Yang pertama, allowance SARA hidup RM600 bagi setiap bulan. Yang kedua, pusat aktiviti warga emas, iaitu tempat untuk warga emas buat aktiviti harian, hadiri kursus latihan serta program. Yang ketiga, unit jagaan warga emas. Perkhidmatan pengangkutan di
disediakan untuk warga emas yang tinggal bersendirian atau tak mampu mendapatkan perkhidmatan perubatan. Bayar rasakan ramai warga emas yang tak tahu tentang bantuan-bantuan ni. Ada yang layak tapi tak apply sebab tak ada siapa bagi tahu mereka. Ada pula yang malu untuk minta bantuan. Ini semua ialah hak mereka sebagai rakyat yang dah banyak sumbang untuk negara. Kepada anak-anak yang ada ibu bapa ataupun datuk nenek, tolong cek kelayakan untuk mereka. Pergi JKM, tanya bantuan apa yang ada serta bantu mereka daftar. Jagalah orang tua kita macam mana mereka jaga kita dahulu. Sekian saja berita ringkas padat daripada saya. Sara untuk bujang RM50. Cukup ke tak sebenarnya? Cek korang punya IC masing-masing layak ke tidak. So dengan RM50 bolehlah dapatlah juga. Okay, dengan satu bag macam ni. Mari aku review apa yang aku dapat dengan RM50 Sara sumbangan Asal Rahmah. Jom kita review. First dapat Maggi lah. Okay, untuk orang bujang boleh lah kita makan Maggi. Okay, lepas tu boleh beli roti. Okay. Lepas tu dapat beli biskut ni guys. Dapat biskut Lexus. Lepas tu minyak 2 paket. Minyak 2 paket. Nasib baik ada Yang ni benda paling susah nak cari. Dapat juga Lepas tu gula. Lepas tu ini hujung-hujung bulan ni hujung-hujung bulan ni inilah makanan untuk orang bujang. Okay, sardin tin. Dan dalam hujung-hujung bulan juga makan biskut ajalah. Okay, makan biskut. So boleh dapat lah biskut Hapseng ni. Terlupa satu barang, telur. Boleh beli telur guys. Satu papan Total semua dalam 40 lebih sebab ada balance lagi RM8. Jadi RM8 tu nanti dia akan carry forward untuk bulan depan. Bulan depan nanti jadi RM58. So berbaloi lah, aku rasa berbaloi lah. So apa pun terima kasih pada government sebab dah bagi kita kata apa sumbangan macam ni. Walaupun tak dapat STR tapi tetaplah bersyukur. Di Malaysia juga ada bantuan ya. Bantuan ibu tunggal, bantuan single ya. Bantuan orang OKU, bantuan anak-anak sekolah pun ada bantuan ya. Tapi mereka ini sistemnya proper. Sistem yang proper ini memartabatkan rakyatnya ya. Jadi rakyatnya nggak kelihatan ngantri-ngantri susah-susah, enggak. Bantuan duit masuk terus ke banknya, ke account bank diorang, connecting dengan diorang punya KTP dengan IC. Bahkan IC-nya saja bisa ngambil bantuan di sini ya. Dan bantuan itu nggak perlu ngambil hari ini juga harus ngantri, enggak kalau di Malaysia itu. Kalau yang namanya bantuan sudah masuk ke account rakyatnya, dia nggak akan bisa dipulangkan balik. Jadi dia bisa ngambil kapan pun dia mau, nggak harus ngantri. Angka kemiskinan kurang. Di Indonesia banyak. Dan sistemnya belum memartabatkan rakyatnya. Itu yang saya cakap ya. Kalau sistemnya ikut macam sistem Malaysia, mungkin di Indonesia nggak kelihatan tuh orang ngantri beras, ngantri gas, ngantri apa, ngantri ini, ngantri itu. Sekolah di Malaysia dapat bantuan duit sebesar RM150, kalau dirupiahkan sekitar Rp600.000 lebih. Jadi yang masuk tingkatan 1 ataupun SMP kelas 1 semua itu dapat bantuan duit dari negara. Penjilat Malaysia koyak. Lebih baik menjadi penjilat Malaysia daripada menjadi penjilat Indonesia. Apa yang harus aku banggakan di Indonesia? Biarin aja walaupun aku menjadi penjilat Malaysia. Mana tahu nanti aku dapat IC. Kalau ada IC di sini, boleh dapat subsidi. Tapi kalau di Indonesia, pelit. Pemerintahnya pelit. Pemerintahnya pelit, nggak dikasih subsidi. Ngerti? Jadi buat apa aku harus menjadi penjilat Indonesia? Apa yang harus aku banggakan tentang budaya di Indonesia yang percaya benda-benda yang tidak masuk akal? Itukah yang aku harus banggakan? Jadi begitulah reaksi beberapa orang warga Malaysia dan Indonesia dalam menanggapi apa yang akak tu cakap, termasuk Kak Jantung Pisang yang pastinya akan membuat akak ni terdiam malu. Akak tak bolehlah cakap macam tu. Main bedal je ikut suka hati. Bukan niat kami ingin mempermalukan akak, tapi ingin memperbetulkan persepsi akak tentang subsidi dan rakyat Malaysia. Cara akak cakap pun pukul rata satu Malaysia. Macam manalah nak hidup kalau harap subsidi je? Subsidi minyak petrol, minyak masak dan keperluan asas yang lain taklah banyak mana pun. Memang boleh mati kebulur rakyat Malaysia kalau harap subsidi je. So bermakna rakyat Malaysia pun sama macam rakyat negara lain kena kerja untuk teruskan kehidupan.
Tak ada istilah disebabkan ada bantuan subsidi, terus jadi malas nak kerja. Ini fakta yang jelas salah. Tentang tepat dan tak tepat sasaran, akak tahu tak hampir semua kategori subsidi kerajaan ada siapkan aplikasi. Begitu cermat kerajaan Malaysia dalam menyediakan kemudahan untuk rakyatnya. Soal tepat tak tepat sasaran, kalau akak nak tahu tiap apa juga jenis subsidi atau bantuan, setiap rakyat Malaysia akan dikenal pasti tahap pendapatan individu dan isi rumah terlebih dulu. Inilah cara yang akan melayakkan atau tidak seseorang terima bantuan, dapat sedikit atau lebih. Jadi cara ni memang akan tepat ke kesasaran, bahkan jadi lebih mudah sebab bantuan boleh diklaim guna kad pengenalan je. Kesimpulannya, akak tak payahlah nak memandai-mandai membuat cerita berdasarkan andaian atau tekaan. Takut-takut tak pasal-pasal jatuhnya jadi terfitnah sesebuah negara akibat mulut kita yang suka mereka-reka cerita. Jadi mungkin itu saja untuk video kali ini. Semoga dapat memberikan sedikit sebanyak manfaat kepada kita semua. Apa yang baik kita ambil dan mana yang buruk kita tinggalkan. Jangan lupa support Tukang Riak dengan cara tekan butang subscribe, tekan loceng agar tidak ketinggalan video seterusnya dan jangan lupa tinggalkan komen. Terima kasih sudah menonton. Kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye-bye.